Arui ngathor atam hitharanli, May kachāngwui tarik 9, 2021 hi Mother's Day, avawui zimikshona. Ajakumla lockdown leihaida masāthu, ajakumla hithāda kazāt zakshi vang eina ithum hi yarui ashang mang zingpaithura. Kha thāsai chilala, hithāda video eina ithum pao hāshokda lei, chiwui eina rimeithuida Mother's Day hiwui vang ithum seihā sāsa. Seihā sāsa. Lukhamashan leikashina pemting kahaiya ithum saikorali kasā Akhava Varivara, na ithum saikorawui kharinga, kathara, leikashiya, sāshap pangshapa Varivara lāka. Nana mikumoli semkhuilaga Adamli ngachonkhavai partner, leishikhavai, chilāngda khokkha sāda shimkhur semkakhavai da shanao semkhuilaga Eve li okathuili chorāda, ani khani Proho shimkhur ngasāhaowa. Aja zimiksho ava kaho hili ithum tailāk eina Varivara nali khorumda khaleina. Khiwuivang khala jiakha, avabing hina chotlāk eina naongarāli, wuklungli, naopamli vaikhuilaga, Varivara ithum saikorali pharāda, na shimānlaga, sāmathāmida, mizāda, lairik tamngasakda, Proho ithumli thāda rarkhangasak vang nali ningshishihai. Avangarābingwui seihā sāsangmi kahai, chara tākahai, saikora Proho naongarābingna chiwui athei hātda leilei. Aja zimiksho, Varivara ithumna avabingli phaningunga, kaikhawui avava okathuiwui eina kānthuihaira. Kaikhawui avava sheshihaida petli ngahuida lei. Kaikhawui avava Varivara aruila mathān thupthup eina leida leithui. Saikora hi Proho nana lumashanmida, ithum kachivali avangarāli ningshiya, leishiya, kala athumli seihā sāmingairarewui eina, sheba sāmingairarewui eina rarhai sālala, Proho athumli ngachonkhangai ning chi sangmilu da, chiwui vang rimeikapta seihā kasāna. Langmeida athumli phasā khamathāmilu, ningla, yangla, pangshapla Proho athumli ngarumsangmilu da, ishi Tangkhul Baptist Church li phuba leida khaleiya ava saikorawui tungli Proho nawui sokhami tāshunglu da rimeikapta chi seihā sākhangaina. Aja zimiksho Sunday ngathor, Varivara, hiyākha zakashiya kazāt, India li kachungkha mi thihaira, state li ungmamānda Nagaland lila hithāda kazāt leira, kathila shokda lei. Ithumwui state lila, kala ishi church lila Proho kakazā kakhanang leira. Chiwui vang eina Proho nana lumashanmida, nana Proho kazāt hiwui eina raikhavai, kala mangazākhavai Proho nawui pangshap chi sangmilu. Calvary li tākahai ashee china Proho ithumli neomilu, ngākmilu da chiwui vang seihā kasāna. Langmeida Proho, ishi church wui Golden Jubilee rāda lei, rākhi shokni khala ithum makatheina, kha nawui pāngli horsangli, ngarān yei sāda khalei saikora, church wui mangāshong program leida khalei saikorala, Proho nana ungshung vāshungda, Proho, ithumna poda khalei hi ungshungmilāklu da seihā kasāna. Arui ngathor atam tharanli, kaikhava phasāli kazāda, khanangda leisālala Proho nana raimilu. Naoshinaobingna lairik tamda khalei online li, thālāk eina Proho tamkhuishap khuishapkhavai nana khangachonmilu da seihā kasāna. Kala atam hitharanli Proho, nali nganaikhami mirin chi, ithum kachivana Bible pālaga seihā sālaga Proho, nali khangakao atam sāngasakmilu, nali kaphā atam sāngasakmilu, nawui ningkachāng ningphaning otsak ithumna sāshapkhavai, khongnai bisaili Proho khangachon, chilāngda Proho ithumna athumwui vang seihā sākhami atamla sāngasakmilu da seihā kasāna. Ara, Varivara, ajawui service hi thālāk eina naraona matuikida khalei tungli nawui sokhami tāshungmida ithum saikorali avawui aman kasak, kala avabingli sokhami zimiksho hili, ithum saikorana khamathān eina ngasoda, Varena poda khalei hi khuisangmilāklu da, khani makāmada akhamang kaja, ithumli shimānhaipaishina da phārimida khaleiya Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Okathuili Ava leisha thakmeithuiya, chānjam khavai malei, Avawui leishadi kathunga yire, chikhamatei kaphung, Avawui leishadi makashungrarmana, O Avawui leisha, katheng kakān malei, hili chānjamsi do, ishāvāwui leisha, Varena yartāmi, Avawui leikashi, okathui achikun, mati vāshung chaowa, kamilu leikashi, Avana raobingli, Avanawui tui chi, raisāri sāpai kha, kharinga shongfali, tara zatkhamiva, khangaronga aman, kasak Ava leisha, O Avawui leisha, katheng kakān malei, hili chānjamsi do, ishāvāwui leisha, Varena yartāmi, Avali leikashi, okathui achikun, mati vāshung chaowa, kashan kapen malei, Avawui kashimkhur. Shāngai shonna naona, Avanawui chānhan, nawui ningsor kahai, kakhana seihā tui, ili tara zatmi, kazat kakar pammi, O Avawui leisha, katheng kakān malei, hili chānjamsi do, ishāvāwui leisha, Varena yartāmi, Avali leikashi, okathui achikun, mati vāshung chaowa. Khristawui mingli church member bing saikorali iwui kala iwui shimkhurwui ringkaphā salam chiphunda lei. Hiyākha ringkaphā, hiyākha aman kasaka zimiksho hili, hithāda Varivarāwui tui matuishok ngarumkhavai, machuk ngarumkhavai, khamathā atam khamiwui vang masomeikapta Varivarāli masotmiya, kala church wui pastor na thānlaga deacon board bingna ilila atam khamiwui vang ningshishiyai. Hiyākha ringkaphā zimiksho hili, ithum saikora, ava ngarā, nao ngarā, gahar ngarā, vāva ngarā, saikora zanglaga church hili kazip ngarumlaga, masotmi ngarum sāsi kajiva ringphāmeikharda phaninga. Kha chithālala, aja makhamathā atam sāhaoda, ithum hithāda makazip khavai vang eina, Hithāda Varivarana somida thangkhamei mikahai chi alung chili social media hi through eina Varivarawui tui pāshokngarumlaga seihā sāngarumkhavai, machukngarumkhavai atam khamiwui vangla Varivarali ningshishihai. Aman kasaka ava, avawui aman kasak kachiwui maramli hunnakha machukngarumkhavai sāsa. Tuipam hi mamachukrangakha avawui zimiksho Mother's Day haokaphokwui shelak kahai history da machukngarumhai. United States of America li Anna Jarvis kaho mafa kathuiva shanao akhana phāshoklaga haokaphoka zimikshona. Hithāda avabingwui zimiksho ana phāshokmida mayonkhami chiwui vang eina Anna Jarvis li avawui zimikshowui ava, the Mothers of Mother's Day da ali hikathā mingpho hi miya. Anna Jarvis na nganui nganāklaga awui avava Anna Mary Reeves Jarvis kahova hina yaruiwui ot sālaga, ava hi yarui social worker na, social activist na. Yarui ot sāmamānlaga thang zimikkha Anna Jarvis wui mangāli hithāda hāngshoka. Iya thang zimikshokha kachikathā mi akhana okathuili leida khalei ava saikorali phaningkhaung eina ngasoda, ava ngarāna sāmikahai saikora chi shānkhuilaga ava ngarāli ningkashi khami, masot khami zimiksho phāshoklaga mayonsi kajiya kayākha ringphāra khala chang da ava china awui mangāli hāngshoka tui lei. Anna Jarvis na tui chi ningli shaptit hai. Hithāda zatvāmamānlaga 1905 zingkumli ava hi thihaowa. Ungthikahai eina Anna Jarvis na chili ana tuingashit akha sāi. Ishāvāwui ningkachāng, ishāvāwui kakahao, ishāvāwui sākhangai ot mangā chi ungshungkhavai ina ot sāra kachi Anna Jarvis na awui tuingashit chi sāi chi. Chiwui eina haophoklaga avali ningkashi, avali khayākashi kachithei sāda West Virginia li khaleiya Grafton wui church li ana khokharum ngarumda khalei church chili khokharum kasā tharan Anna Jarvis na Carnation kachi awon hi church li vāchikatchinga da hānga. Carnation hi khiwui vang eina khala jiakha Carnation awon hi avavawui ningchāngmeikap kachiya awon yurla ngasāsai da hānga chi. Hithāda awon chikatlaga haophok mamān, awui ngasotnaobingli khararchan sāmamān, khongnainaobingli khararchan sāmamānlaga zatvāmamān, mi chi khomsang mamān, phāsang mamān, chungsang mamān kachi eina ali ngasoda khaleiya, ali ngarumda khaleiya ngasotnaobing zanglaga United States of America li leida khaleiya pangshap kasinga akhavābinglila letter kapivai. Ava ngarābingli khayākashi phongshok khavai, masotmi khavai zingkum, zimiksho, Mother's Day da mayon khavai zimiksho akha phāshokmilu, kala chi national holiday sādala phāshokmilu kachi Anna Jarvis kala awui ngasotnaobingna chila kapi chi. Thāda chili ngalāng sāda kapiwui vang eina officially declare masāmimana, mavaoshokmimana. Chithāda zatvāmamānlaga 1911 kakashung einava officially declare sālaga Mother's Day da mamayon sālala USA li khaleiya union chungkhameiyali Mother's Day hi mayonphok haowa chi. Chithāda mayon mamān, haksang mamān, chungsang mamān kachi eina ngasoda 1914 rākashung eina, 1914 wui May 8 thangkon President Woodrow Wilson na sign sālaga resolution akha pass sāmi chi. Chiya khikhala jiakha kum shirinna May wui second Sunday hi Mother's Day sāda mayonra kachi hi President Woodrow Wilson na vaoshokmi chi. Anna Jarvis na saklāk eina, lungsanglāk eina ngararlaga, polaga, hotnarākahai chiwui athei sāda avawui zimiksho hi United States of America li chithāda officially declare sālaga mayon kaphok samphanga. Chiwui eina thuilaga aja ithumna hithāda khamayon samkaphangna. Avawui zimiksho khamayon samkaphanga, ava ngarā nathum saikorali Varivarāwui sokhami tāshungmilākranu. Varivarāwui tuili chānsam kapiksang 31wui tuizā 10 eina pāphoklaga, katang eina tangda 31 chi tāshunglaga, kaphā, khamathā kala kashunga ava kala preivawui maramli kachungkha kapihaida lei. Saikora chi mapākhe, kha verse 10 chimang chi ina pāshokke. Chānsam kapiksang 31wui tuizā 10. Kaphā preiva khipāna phākhuishapra? Aman kasaka chara chasālila ana aman sakmei. Hithāda chānsamwui naomeikap kajiya akhum chapter hili khamathā kaphā preiva, kakashung preivawui maramli kachungkha hānghaida lei. Arui hānghai kaphā, khamathā, kakashunga preiva khipāna phākhuishapra? Khangahān sāda lei. Maramva, aman kasaka chara chasānlila, chara chasān hi rubbish, English li rubbish da hāngda lei. Chilila kakashunga ava hina, kaphā ava hina aman sakmei chi. Leikashi ava ngarā, nawui pāngli sināwui chā akha lei jihaiakha, na kathāda phāri do? Thāda table li horda phāphālaga mahaimade. Ya. Okoli sanglaga, chāpi ronlaga, saklāk eina phāride. Maramva sinā hi aman kasaka otne wo. Kasaka ot sāda chiakha sakda phāri. Thākha ara chikathā aman kasaka sinā chili, chara chasān chili, hira mukta chili, nana aman sakmei khare jihaiakha ithum hi kathāda ringsi do? Ithumwui mirin hi kathāda okthuisi do? Kachi ithumli, ithumwui aman kasak chi shimānkhavai, suitākhavai, ithumli kongluikhavai, ngathānshang ngathāntāda zatda khaleiya kasui kayākha leiya kachili. Chiwui vang eina ava, nali mikahaiya ot ngarut, responsibilities, nawui sāran ot ngarutbing chi tāzak eina sālaga, ngashatlāk eina ringphungrali kachili wo. Ara kaphā, khamathā, kala kakashunga da hāngda khaleiya preivabing, avabing chiwui magun, athumbingwui asak avatbing kaikhana sai. Athumwui ngachai chiliva capable kasā, sākathei, sākashap, ngarānkhui kathei, ngarānkhui kashap, ningkasang, hotkhanā kapang, ngachang kakā, khamarek, ningkhamazing. Ringda khalei mirin saikora hi yangrālaga mi saikorana masotmi khangayiva, mi saikorana yangrālaga khayāshi khangayiva, chibing chibing hi kaphā preiva, kakashunga ava, khamathā avawui matik makunbingne. Kakashunga khamathā preiva chiliva, ava chiliva, agahara ngarāna ningtonglāk eina shitsangi chili. Gahara china shimwui eina shokhaora kachi tharan, shimli maleisārala, ava lei kachiwui vang eina, as, chi mararthuki je, masākhuipaiki je, shoihaoki je kachi, katharin, kachihui maleilākla, apreiva chili, ava chili, ningtonglāk eina chihānei chili. Kachihān chi chithāda lei chili. Kakashunga ava chiva, preiva chiva, agaharali kaphā sāmida katom michinge, ya, ngachon michinge chi. Chiwui vang eina gahara china ngaveili, yaruishangli kazat tharan, ali mibingna theimi chi, khayāshi chi. Gaharali khayā pāngasake chide. Kakashunga, kaphā Varivarali kachishut, khamachin, tamkachithei hi thangmei kala awor eina malung khaning kala lumashan kathei hi ngasoi jida. Awor mang machishutmana. Thangkhamei chi samphangkhavai awor mang machishutmana jida. Kha malung khaning lumashan kathei chi ngasoi jida. Chi balance sālaga chishuta jida. Chiwui vang eina awui naongarābingna thuiralaga thuikathei, kala thuiphaning kakhui, kala ava chili thuikahāng tui chi khikhala jiakha, ishāva kakashungva avana, ishāva sokhamiva avana kachi naongarābingna thuihānga jida. Agaharava ngarāna chikathā preiva chili Varivarana khami, sokhami lemmetna da masot chikata jida. Gahara ngarāwui tuili, kakashungva preivawui gaharawui tuili, ana preiva chili kathāda masotmikhala jiakha, shanao kachungkhana okathuili kaphā ot, khamathā ot tarākha sāi. Kha athum saikorawuili nawuina mataimei, nawuina mathāmei, nawuina aman sakmei kachi gaharana preiva chili chithāda hāng jida. Varivarali kathei, Varivarali khangacheeya ava, shanao, preivawui athei chi chithāi kachi. Ava eina naowui khangashikli, avana naoli phaptākhami, leishikhami, mashungkhuikhami, kala katongkhami hili pangshapna. Hi yonkahai tharan pongna mashuitheiwon kahon thāda shokra. Khamathā sāsai kachili phuvā ngasāthuihaowa kachi hi shoka. Hāngda khaleiva, leikashiwui vang eina naona kapopo saikora chi milaga khamathā sāki kachi nao chi pāthuihaida mi makhangasā makhalei maningmana. Kachungkha lei, nao eina avawui khangashik balance makasāwui vang eina, machākhui kathei chiwui vang eina chithāda ungwui kahaina, ungshoi kahaina kachi. Abraham Lincoln wui mirin khararchanli ana hithāda hānga. Aja ina ngasāda khalei, kala naoda ina ngasāki kachi saikora hi iwui kathem, iwui sākathei chiwui vang eina maninglākmana. Kha sāshokda khalei, i ngasāda khalei, ina ngasāki kachi saikora hi iwui kazingrao, angel mother, kazingrao ava chiwui vang eina hi khangasāna kachi Abraham Lincoln na hānga. Avali chiyākha kashungda masotmi, chiyākha khayāshi. Awui mirin khararchan khayang tharan, ana nganuilāk eina leida leilakha, ali pharākakhuiva ava chi thihaowa. Chieina zingkum akha shānglaga kakhane kum chi, avāva china rameiva, nao khani khaleiya rameiva akhali khuida ngakumluishita. Yang, rameiva chili Sarah Bush hoi. Sarah Bush li ngakumluishita. Ara hāngda khalei, Sarah Bush hina Abraham Lincoln li ningtoklāk eina leishilāka ji. Yang, kala awui kharing kharak kasā khavā saikora chi yanglaga, Sarah Bush hina Abraham Lincoln li shitsanglāka ji. Shitsanglāka. Awui sākathei, awui kathem, awui ningkathar saikora chi yanglaga, Sarah Bush na Abraham Lincoln li shitsanglāka. Chiwui vang eina ali encourage sālaga, katommilaga, awui katam kashila ningsanglāk eina tamlu, mathālāk eina tamlu, atam avāvawui kaphaning ningkachāng chilila against sālaga, ava hila mathālāk eina katommi da hāngda ji. Hithāda ava china ningsanglāk eina, leishilāk eina, katong khami chiwui mangā eina, anao lamshong chiwui athei chi khi ngasākhala jiakha, okathui saikora hiwui history, thotrinchānla khangachei ungshok ngasaka jida. Ava eina naowui khangashik mashungda leihaira jiakha, chithāda okathuiwui thotrinchān eina tangda hithāda ngachei ngasaka jida. Lincoln na hānga, okathui hili ishāva hi iwui vang mathāmeikap kajiya, phāmeikap kajiya, mashitmeikap kajiya, leishimeikap kajiya iwui ngasotnaona kaji Abraham Lincoln na hānga. Okathuili naowui mirinwui tungli ava nana sāki kaji ot ngarut chiyākha haka, kala chiyākha sāka. Nana mashungda sāhaira jiakha tekmateilāk eina shokra. Nana nguida sāhaira jiakha saikora chi shoivāra. Leikashiya ava ngarābing, nawui azak, nawui makun, naowui mirinli theiya kaji hi khamashunga tuina da khui. Maramva, nana naoli khamathā tui, kashima tui, kharinga tui shichinlaga tarākha tamchithei sāpai. Kha anao lamshong naowui mirinli ungkhamathei chiva, naowui mirinliva nana tamchithei kahaiva chi mashokla, nana ringkahaiya mirinva chi naowui mirinli rāringshok haowa jida, naona thuiringa jida. Hāngda khaleivava, ava ngarābing, nathumna aman saklāk kahaiya tuina da, kashima tui, khamathā tui, kharinga tui kayākha shichinlaga tamchithei kahai, matuida kahai, hāngchithei kahai saikora chi Roar film li zangda khaleiya negatively if khanuithotbing digital age sāhaoda naongarā khanuibing makatheila zangsāpai, ava ngarābing theisera, rida ithum amana makha roar film, camera chili roar film sāhailaga nama. Namkup kahai tharan, process sālaga khuikashok tharan negative eina shoka. Negative chili khayang tharan, ithumwui ama saikora chi chili akala, akala thāda, mamachā eina, khipāna khi, kachipa, khi machu, phunghon khi machu sangda lei, kachila matheila, ya, mamachā eina shoka. Ithumna, nathumna tamchithei kahai, hāngchitheida khaleiya tui, khamathā kashima tui saikora, aman kasaka tui saikora chi, naongarābingwui ningli, kuingatokli, wuklungli, negatively zangda khaleiya ama chithāda mamachā eina print sāshan haowa jida. Chithāda print sāshan haowa jida. Negatively zangda khalei amabing chiwui khamathā chi theida jiakha negative chi khuivālaga process sālaga pheoshokluiki kaji. Pheoshok kahaiwui thili ama chiwui khamathā kashokna. Chiwui vang eina naobingwui mirinli nana khamathā sāngasak khangai, mirin shokngasak khangai, mirin chi theingaiakha, hāngda khaleiya, hāngchitheida khaleiya, khamathā tui, kashima tui, kasaka tui saikora chi, hāngchithei kahai, matuida kahai chi eina matangla, nawui mirinli, hi kho, hikathā kho kaji, hāngchithei mamānlaga ringchitheimilu kaji. Chithākha, nana ringchitheihaira jihaiakha, nawui nao chili nana kachungkha matuilaga mahāngchithei sālala, matamchithei sālala, naongarābingna yanglaga shurla leihaoda, naongarābingwui mirin chi mashunghaora. Naongarābing chi manguimara, naongarābingwui mirin chi mashungvāhaora, mathāhaora, nawui ningkachāng chili vāshungpaihaora, kaji kahāngna. Naomeikapta shimkhurwui mirin, khararchan, teomeikha hānglaga tanga. Iwui mirinli, ishāva hi iwui vang aman sakmeithui kajiya lanna, sokmina. Okathuili, miwui ngachaili yangakha ishāva lairik mapākatheiva, lairik makapikatheiva, ngasanlāk kahaiya mina. Chithālala, khangachāna ishāvā chiwui mangā eina aja miwui mangāli ina langsoi. Avana awui makapi kathei, mapā kathei, awui khangazan chili hakmeikharda, chuimeikharda sāi kala ringa. Mirinwui apong, ana kathei saikora chi seihā kasā eina ngasoda hāngchithei kala ringchithei. Mirin hi chotlāk eina ringlala, ninghaklāk eina okathui ishāvāna ringchithei. Ishāvāwui hāngshon kaji tui, nathum ninghaklu, inaongarā, ninghaklu, seihā sālu, kala shitsanglu. Yang, mili malung mavātphāphālu. Mili makhaning tui hila chila da mangahānkāphāphālu. Nana sāki kaji, nawui sāran ot chi shokshok eina sālaga zatlu. Kala kachotwui mirin, chara katāwui mirin chi ina ringkahai hina shapa. Kachotwui mirin, chara katāwui mirin ina ringkahai hina shapa. Iwui eina tangngasaklu. Nathumwui mirinli kachota mirin chi maphungvālu. Chara katā mirin chi makhanangvālu. Ishāvāna hāngshon kaji tuina. Nathum ringphāda okthuilu, vāokthuilu. Chiwui vang eina arui nathum ningsangda tamlu. Nathum pangda ot sālu, pangda hotnālu kaji hi ishāvāna hāngshonna. Hithāda ishāvāna leikashi, seihā sākhami, kala katom mikahai chili langkhamei, hakkhamei, chuikhamei, kala aman sakkhamei katei khikha maleiluimana. Ithumwui kachot, ithumwui maikashi, ringkashi, chara katā mirin saikora chi ishāvāna ngaphunlaga, kakhayak saikora chi ngaphunlaga, phungmida nganingmi kahai chiwui vang eina, khangmi kahai chiwui vang eina, seihā sāsangmi kahai chiwui vang eina, aja hithāda mi ungsā kashapna. Aja hithāda miwui mangāli nganingkā kashapna. Saikora hiwui vang ishāvāli ningshishihai. Ishāvāna, kala ishāvā, avāngarā, avāngarā nathum saikorana naowui vang, kala shimkhurwui vang, seihā sākhami, phungkhami, katomkhami, seihā sākhami saikora chi, naongarā ithum saikorana ningshishihai ko. Saikora chiwui vang ningshishihai ko. Zimiksho hili, hiyākha kharing kaphā atam hili, avāngarā nathumna sāmikahai saikora chiwui vang, hina da, ot romeida, hi kho da kachungkha mamirasālala, ningshishihai ko kaji vaokashok hi aman kasakana da khuimilu. Naongarābing ithum saikorana nathumwui vang seihā sāmi ko, seihā sāmida lei ko. Nathumwui mirin ringphāmeilu, nathumwui mirin okpaimeilu. Varivarana somida phasāla mathāmeilu. Naongarābingwui mirin mashungda kala horda okthui khavai, naongarābingna ngashanlaga ngayokhui khavaiya karara ngayot kathā sāda naobingwui mangāli tharda, mashungda, horda ringlu kaji hi hāngchiphunngai. Kala naongarābing saikorana yangkālaga nali ningyāng ungranu. Kala naongarābing saikorana nali yangkālaga sokhamira avāna, ishāvā kakashunga avāna kaji thuihāngranu, gaharana masotmiranu. Nathum saikorali Varivarana somiranu. Amen.